Hola, en este video vamos a aprender los principales focos de auscultación, tanto cardíaca como pulmonar, en perros, bovinos y equinos. Además, revisaremos los sonidos normales y las principales alteraciones que pueden llegar a detectarse durante el examen clínico, como soplos cardíacos o ruidos respiratorios anormales. La auscultación es una técnica propedéutica que nos va a ayudar a escuchar sonidos tanto cardíacos como pulmonares. Para esto vamos a necesitar de un estetoscopio. Para hacer la auscultación del sistema cardiovascular debemos primero tener presente la ubicación anatómica de las válvulas cardíacas. Lo que debemos hacer es ubicar y extender nuestra mano por detrás del olecrano para poder saber su posición anatómica para la auscultación. Hoy vamos a empezar con el bovino. Para poderla auscultar el corazón, nos ubicamos al lado del olecrano y ubicamos nuestra mano y nos ubicamos en el tercero, cuarto y quinto espacio intercostal para poder escuchar la válvula tanto mitral, aórtica y pulmonar en el lado izquierdo. Para poder auscultar en el lado derecho del bovino nos ubicamos al lado del olecrano y nos ubicamos igual en el tercero y cuarto espacio intercostal. Para la auscultación cardíaca en los caballos, vamos a dirigirnos hacia el olecrano y del olecrano vamos a posicionarnos en la zona del corazón, que va a estar ubicado desde la tercera hasta quinta costilla intercostal, y esta va a ser la zona donde vamos a poder escuchar todas las válvulas cardíacas. Del lado izquierdo vamos a escuchar 3 válvulas y del lado derecho una sola. Y para esto vamos a usar el estetoscopio. Para la auscultación de pulmonar en equinos, vamos a dirigirnos hacia el borde caudal de la escápula y hacia el 11º espacio intercostal. De este lugar vamos a dirigirnos hacia el codo del caballo formando un triángulo. Esta zona va a ser la zona de auscultación. En perros, la auscultación cardíaca empieza a partir de la cuarta a la séptima costilla del lado izquierdo y del lado derecho de cuarta a sexta costilla. Ahora bien, vamos a empezar a auscultar el lado izquierdo. Como primer punto vamos a encontrar a la válvula mitral, que se encuentra ubicada en el quinto espacio intercostal. Ascendemos un poco y encontramos a la válvula aórtica, ubicada en el cuarto espacio intercostal. Descendemos y ubicamos a la válvula pulmonar, ubicada en el tercer espacio intercostal. En el lado derecho vamos a encontrar la última válvula, a la válvula tricúspide, ubicada en el cuarto espacio intercostal. Vamos con la auscultación pulmonar. Para esto nosotros vamos a dividir en 3 regiones importantes: craneal, medial y caudal. La región craneal abarca a partir del tercer a quinto espacio intercostal. La región medial de quinto a séptimo espacio intercostal. Y por último, la región caudal lo ubicamos de la séptima a la 11ª costilla.